Il y a des chansons qu'on écoute, et puis il y a celles qui restent. Empreintes sonores. Ici, on ne passe pas un morceau, on prend le temps d'y entrer. Une chanson, une histoire, et ce qu'elle laisse. C'est l'histoire d'une élévation sous forme d'une chute, une contradiction sentimentale qui resserre et desserre les liens amoureux, le battement d'un cœur. C'est aussi l'histoire d'une artiste à part entière qui a su réinventer le R&B et redonner un second souffle à ce courant musical, à une époque où les artistes de rap dominaient les charts. Cette chanson, il s'agit de Falling de l'artiste Alicia Keys. Alicia Ojelo Cook, dite Alicia Keys, est née d'une mère italo-irlandaise et d'un père afro-jamaïcain. Son enfance est marquée par des passages dans des sitcoms TV et elle suit également une formation de musique classique dès l'âge de 7 ans. Major de promo, elle arrêtera ses études à l'université de Columbia à 17 ans pour se consacrer à sa carrière artistique. Falling, premier extrait de son premier album Song in A Minor, a failli ne jamais voir le jour. Alicia Keys ayant signé un premier contrat chez Columbia, ces derniers lui ont imposé de ne chanter que des chansons de compositeurs et non ses propres textes. Ce dernier stagnant, elle se mit à écrire Falling. Elle accepta dans un premier temps de laisser Kim Scott l'enregistrer avant de se raviser. Il aura fallu la bienveillance de Clive Davis, ancien patron de Columbia Records et fondateur de J Records, pour que la carrière d'Alicia Keys se mette sur les rails. La maison de disques lui laissant toute la liberté artistique, cela permettra à la chanteuse de livrer 5 albums exceptionnels, multi-récompensés, la plaçant au sommet de son art. Elle est souvent comparée à des grands noms tels que Aretha Franklin. Le titre Falling, arrangé par Isaac Hayes, est considéré comme une démonstration pure et simple du talent de la chanteuse, tant sur le plan instrumental que vocal. Il est à noter que les violons entendus sur le morceau sont une reprise d'un sample du Men's World de James Brown. Je me souviens encore de cette énorme claque que le titre Falling a mis à tout le monde à l'époque. On était bercé par les darons du rap, entre les Beach Please ou le rap agressif d'Eminem, mais Alicia Keys a mis tout le monde d'accord. Déjà son exécution plus traditionnaliste la démarquera d'une année marquée par la sortie de Let Me Blow Your Mind de Eve en feat avec Christina Aguilera, Survivor des Destiny's Child ou encore All For You de Janet Jackson. L'interprétation se veut plus minimaliste, le lead du piano fort présent agrémenté par moments de nappes d'autres instruments. Ce récit musical fusionne complètement avec la partie vocale, créant un jeu émotionnel profond et intense, une fusion qui porte l'auditeur à chaque seconde de l'écoute. On pourrait critiquer la simplicité des paroles, mais je pense très sincèrement que cela contribue largement à la force du morceau, qui livre à cœur ouvert une simplicité touchante plutôt que de se noyer dans la complexité. La gamme vocale d'Alicia Keys est un tapis volant qui nous porte de bout en bout, et Falling la promesse d'un voyage qui ne laissera personne indifférent. Si ce n'est pas déjà fait, je vous laisse découvrir ce morceau d'une beauté rare ou de le redécouvrir. C'était Empreinte sonore, bonne écoute à vous.